14 su bombardirali. Jel znam je bilo ujutro 7 ur, a aprilu ovdje smo se spremali kopat pođe, za sadit kumpir. I moj otac je zašao vanaš, prije smo tamo blizu doma stali. I moj otac govori, bižmo, nešto će bit. A već je bilo, ovdje put nije bilo svako jutro kafe, moja mati je stvarila neke frkatiće i kumpire s mlikom. I to je bilo sve već na stolu da ćemo jesmo, a nije bilo lazno. I onda moj otac govori, bižmo, ništa će biti. I nismo samo rivali zada za to dom. Neki tu, neki dalje kako ih je moga. Ja sam najzadnja ostala za to dom. Otac ima drugu dicu, tamo gdje je groblje, pa je neka staza, ma puno od njih je tamo isto bižilo. Majke, to bomba, kaj prva bomba pala, prva. I kaj prva pala je ono malo 3 mjeseca ubilo. I onda smo se bižali, a ja sam ostala. Samo zada za domom je bila tako jedna jelvica. I prvi put sam stala tako, a zide bi visok i kaj avion, pa sad sam skočila. I onda smo se našli malo dalje za jednu staru i jedan od roke bi s nami. I tako, tamo smo se zabile u neke trnje i tako smo sve vrijeme stale. A tudi sam se ja prije bila fermala i je ubilo jednu ženu i kjerio jedno 2 lijeta. Ali kako je bomba pala u Mehko, nisu bile one raskitane, niš, cijele su ostale. Samo čekao oni, što mi rećemo, pršu i ono. Ono ubilo. Aha. I onda je bilo tih bombi, ako padi bih puno, puno pala. U jednu štalu su bile zgorile krave. I jedno par od njih je bilo... Ne. I malo još... Dolje nastojimo, mi su bili pobigli tamo u isto neki vrt. Isto je bilo ono, jedna žena s troju djecu, moja teta s dvoju djecu, moga hunjada, matina, druga mala. To je bilo sve tamo raskusano, znaš, i postavili je potlje bilo.